Llegó en plena mañana, atravesando la selva de hojas carnosas en las que se enredaba un aroma dulzón desprendido de las flores que se aferraban a las rocas a la espera de devorar mosquitos. No previó la ciudad. El murmullo de la muchedumbre era opacado por el canto de los pájaros y el crujir de las ramas cuando el viento soplaba. Tampoco reconoció lo que vio. Tras la húmeda selva, la ciudad de apiñadas casas de piedra y paja se elevaba en una amplia curva, ascendiendo, apoyada contra un elevado acantilado blanco. Su superficie inmutable multiplicaba el sol y cegaba de color a los habitantes. Sobre las calles más amplias, lo tomó por sorpresa la desatinada abundancia de mercado. Montado contra el acantilado de piedras blancas, lejos del río que se precipitaba tras el camino de entrada, mantenían a este impoluto. Allí arriba, agobiado por el sol de los cuatro horizontes, estaba lo único que recordaba inalterado: el templo donde vivían los hombres que miraban al tiempo sin envejecer. Killian agradeció que la ciudad hubiera cambiado tanto. Pensó que así le sería más fácil no recordar. Su propósito, a fin de cuentas, era olvidar. Se llenó los ojos de la nueva ciudad. Los recuerdos se le superponían, desafiando su esfuerzo. Veía a Analia haciendo brillar su piel cobriza en esa misma ribera y apenas reconoció el camino de los árboles donde arrancaban esas frutas que se escurrían en azúcar. Sacudió la cabeza. Se despidió de la caravana que lo había acompañado por la selva llevando hierro sobre mulas cansadas, bien resguardado de las humedades que goteaban desde los árboles. Por supuesto, hablaban del templo. No lo sorprendió que muchos pensaran que lo que escondían los que no mueren fuera una criatura monstruosa, capturada quién sabrá cómo. Algunos conjeturaban que su sangre era la que daba la vida sin final. Lo del monstruo habrá surgido para asustar a los chiquillos, le explicó luego el tabernero, mientras limpiaba sus manos sobre su túnica. Yo siempre creí que el templo cubre un manantial profundo del que surge el agua de la vida eterna, y ruge como monstruo cuando fluye. Todos vienen en busca del agua de estos ríos, aunque sea igual a todas. Pocos saben que habrá en el templo. Si has de pertenecer a los que no mueren, sucede de niño, cuando aún no tienes memoria. Killian reflexionó como para sí mismo. Cuando no tienes memoria todo es posible. Nada te pesa, nada te ata. Lo bueno de los años es que tarde o temprano todo se olvida. Todo es nuevo. Naces de nuevo. El agua es gratis, le dijo el tabernero, como si no lo oyera. Killian asintió y pidió un cuenco de extracto de lofa, para que el otro no pensara que quería aprovecharse. Cayó para ordenar sus pensamientos. La taberna estaba construida contra un tronco enorme y violáceo. El tabernero había hecho unas oquedades en la madera donde mantenía las lofas, pues así se mantenían frescas. Había mucho movimiento, amortiguado por las paredes de madera viva. Killian no necesitó más de un trago para que aquel licor espeso le recordara a Analia trepada a las ramas, arrancando las frutas, jugando a acercarse al sol que adoraba y llenando su piel de un calor que luego Killian sorbía de ella con sus manos y sus labios fríos. Quizá de ese mismo árbol, cuando la casita de madera más cercana que ensombrecía el templo se hallaba al otro lado del camino. En su hogar, ella abría las ventanas, se rodeaba de flores que miraban al cielo y se cerraban por las noches. Fue el sol el que los llevó a la selva, tantos años atrás. Los inmortales les inspiraron conversaciones sobre la eternidad, de estar juntos más allá de lo razonable. A Killian no le importaba la muerte, si llegaba a ella en compañía de Analia, si sentía la vida bien vivida, si se eternizaba en hijos comunes. Nada de eso sucedería. Ella ahora estaba del otro lado de la vida. Solo quedaba la frustración del sueño incumplido acompañándolo. La proximidad de su propia muerte, el fin de su tiempo, lo acechaba. En su soledad, oía a los dioses esperándolo. Sus miedos lo llevaron otra vez a la selva, años después. La caravana que lo acompañara lo dejó junto al mercado de una ciudad irreconocible, como él esperaba que algún día fuera su propio pasado. Pasó junto al río donde los mortales se bañaban desnudos agradeciendo a los dioses. Caminó asediado por vendedores de loros que chillaban idiomas diversos,
ánforas que derramaban aceites de amapolas y lavandas, conejos de ojos aún rojos que colgaban de sus patas y hasta falsos mapas del mundo enrollados sobre estantes. No le interesaba nada de eso, pero no pudo evitar tentarse con unas uvas pardas y se despojó de una moneda de cobre. Cuando pudo estar dentro del templo, vio que los sacerdotes tampoco se privaban de aquellos placeres. Aquella bodega no solo tenía los barriles de lofas y sacos de arroz de los humedales del norte, vio manojos de frutas y frascos de carne seca de libre. Aquel lugar sagrado se llenaba por el silencio místico que esperaba, rondando unos pasillos de piedra caliza adornados con bajorrelieves a dioses que desconocía. En una habitación, unos monjes de azul comían lentamente en una mesa de madera, sin notar su presencia. Extrañamente, no vio armas y pensó que quizás había tomado demasiadas molestias para entrar. Cuando visitó la ciudad por primera vez, junto a Nalia, esta era de los inmortales. Estos se bañaban en el río y hablaban con los extranjeros. El tabernero le había explicado que no tardaron en entender su error y así desaparecieron de la vista. Pero lo que fuera que daba la vida eterna seguía allí, en el corazón del templo. Le sirvió unas rodajas de pan. Killian recordaba haber bebido agua servida por esas mismas manos, en alguna cabaña. Reconoció sus bigotes rasgados, sus ojos temblorosos. Aquel no reconocería a Killian bajo su calva y su barba manchada por un mechón gris. El tabernero también había envejecido, solo que parecía haber tardado unas décadas más. Tomando confianza, le llegó a decir que se sentirá morir en la ciudad donde rondan los inmortales. El tabernero resopló. ¿De qué te sirve la inmortalidad, cuando todo muere a tu alrededor? Todo se vuelve más ajeno, más lejano. Killian no contestó, e hizo un gesto para que le volviera a llenar el cuenco. Se aclaró la garganta con un trago y le dijo: con el tiempo, todo se olvida. Con suficiente tiempo, se siente que uno empieza a vivir otra vez, como si reencarnara. La persona que fuiste se vuelve irreconocible y se lleva tus recuerdos, lo que te avergonzó, lo que te dolió, lo que amaste. Con suficiente tiempo, puedes volver a vivir. Lo único que queda con el tiempo son los recuerdos. Lo demás deja de importar. Killian calló. No quería irse de este mundo sintiendo que no había logrado nada, con un dolor. Sabía lo que le esperaba en el más allá. Había sido bautizado con orina de cabra y encomendado su alma, y no quería presentarse a los dioses insatisfecho, sin querer estar allí. Miró la ciudad. Apenas la había visitado hacía unas décadas y era irreconocible, una sombra de su recuerdo. El tiempo, todo lo borra. Y ese quizá es el problema. Te quedas en un mundo que no comprendes, que es de otros. Otras reglas. Eso por lo que luchaste o esperabas, deja de tener sentido. Mire, ahora tengo una hija. El entusiasmo de su juventud es algo que ninguno de los que no muere recuperará. Y así debe ser. Killian masticó una rodaja del pan, relleno con unas semillas de cactus que le daban un sabor amargo. Por la ventana se veían unos tótems negros de antepasados ilustres. Los vio mejor más tarde, subiendo la pendiente hacia el templo, y se sentó en el banco de una plaza junto a la pared de piedra blanca. Se sentó en el extremo, por costumbre, dejando espacio para esa persona que ya no estaba allí. Algo molesto, se movió al centro y reflexionó sobre sus próximos pasos. Desde lo alto colgaban esas increíbles enredaderas verdes como el mar que se agarraban con profundas raíces, exhibiendo esas flores amarillas grandes como el sol. Por el camino, bajaba una procesión de monjes, los intermediarios de los inmortales con los que mueren. Sus túnicas azules de seda brillaban y caminaban con unos pasitos extraños, cortos y rápidos, y se arriesgó a asomarse bajo sus capuchas para comprobar que fueran humanos. Mire esa inmundicia, le había dicho el tabernero, señalando uno de los tótems. Estatuas, linajes, museos. He oído que en las arenas hasta preservan los cadáveres para que no se corrompan. Desesperados intentos de eternizar un mundo que no hace otra cosa que avanzar, que mutar, que olvidar. Ciudades reemplazan a otras, hasta las palabras desaparecen y vienen otras nuevas. El mundo olvida, no tiene resentimiento. Esta taberna, esos monjes azules,
esta ciudad, se olvidarán. Creo que todo el sufrimiento humano es por no entender eso. La muerte es el don de los dioses. Que Topara maldiga a los inmortales. Killian no podía contradecirlo. Quiso interrumpirlo para decirle que al menos contaban con el don de las segundas oportunidades, pero el tabernero siguió divagando. En algún momento comenzó a tocar cuestiones más mundanas. Killian aprendió sobre los barriles de vino que les preparaba todas las semanas para algún tipo de ritual. Así, urdió su plan. Cuando las muchedumbres se acallaron y el sol se ocultó tras el acantilado, se escabulló al depósito cerca de la caballeriza. La noche apenas lo acobijaba. Las piedras blancas se volvían un manto espectral que se elevaba hasta el cielo y se confundía con unas estrellas que se curvaban en cúmulos palpitantes hasta el otro horizonte, dibujando la forma de las cosas a través de la neblina que flotaba sobre el mundo, cambiando sus colores. Allí amarillo a las hojas, allá violeta a las patas de los tucanes, aquí de rojo sangre las llamas de lámparas de aceite. No importaba. Encontró un barril vacío. Se metió en él y esperó, mascando las últimas uvas, entre el silencio y los recuerdos que flotaban sin distracción en el aire mismo. Nalia robándole semillas de la boca con su lengua, Nalia cantando desafinada. Se adormecía cuando lo llevaron. Esperó hasta que el movimiento acabara, el silencio volviera y entonces se atrevió a asomar la cabeza. Caminó por pasillos desiertos mientras sentía que una bestia respiraba profundamente haciendo vibrar las paredes. Pasó la mesa del banquete, llegó a unos baños rituales húmedos y vacíos. En las vacuidades laberínticas del oscuro templo, sintió una soledad que no recordaba, apagado por las muchedumbres y los pájaros de la selva. Sintió, quizá como nunca, la ausencia de la mano cálida de sol que lo acompañaría en otras circunstancias. ¿Y cómo es que la perdiste, a todo esto? Le había preguntado el tabernero, volviéndose a interesar de repente por el tema. No quiero pensar en eso. Trato de no pensar en eso. Para eso estoy aquí. Para llegar al punto del tiempo en que pueda empezar de nuevo, como si naciera de nuevo. Nada especial, si le interesa. Como todo. ¿Y usted? Le preguntó algo molesto. ¿Realmente morirá satisfecho? Por favor, ¿cómo saberlo? Por mi parte, aprendí a vivir sin miedo. Todos son instantes, al fin y al cabo. La eternidad se la dejo a algo más grande que yo. Killian hizo otro gesto de cabeza. No dijo nada. Miró al rincón donde se amontonaban aquellos barriles de madera que lo llevarían al templo. Luego sus piernas lo harían por simétricas escaleras. En lo alto, la cámara sagrada. Un círculo sostenido por columnas talladas y apenas visibles por llamas ocultas. En una pared, una puerta saliente y cerrada llevaba a lo que daba la vida. Sentía el murmullo vibrante al alcance de la mano. No llegó a verlo. Unos pasitos cortos hacían eco por los pasillos. Intentó ocultarse tras alguna columna, pero su sombra flotaba sobre el techo sin importar dónde intentara desaparecer. Acalló su respiración, inútilmente. Los pasitos se acercaron. Una masa sedosa y azul de formas que se confundían lo rodeó. Manos invisibles lo apretaron. Un perfume atroz se le metió en la nariz llenando su cabeza de un negro profundo e impenetrable. Cuando despertó, se encontró en el bosque rodeado por 4 columnas de piedras musgosas, algún tipo de altar. La ciudad no estaba a la vista, pero oía el murmullo del río que se deslizaba desde lo alto. Miró hacia allí, donde nacía el sol, donde el tiempo se dilataba. No sabía si le perdonarían otra vez, si encontraría el olvido que buscaba. El bosque se extendía hasta el horizonte verde y vacío. No tenía nada mejor que hacer. Sus pies lo llevaron, sin que se los pidiera, por el camino de las caravanas, por la ribera cristalina. Se sentó en la silla que ya conociera. Un trapo limpió la barra. ¿Lo de siempre?